zabezpečené, už treba len šoférovať. Takéto veľké auto som ešte nešoférovala. Na čo inačej sedanka vyššie. A jako? Tam je taká pumpička po ľavej strane a treba ju pumpovať. Ide to hore? Hej. Super. To môžem ísť na dvojke či na jednotke? Či tá jednotka je to také pohodlné. Na dvojke by sme to viackrát lietali a mysleli by sme si, že neviete šoférovať. Tak to nechcem, aby ste si mysleli. Hej, pôjdeme v pohode na jednotke. Ono offroad nie je o tom, nie je o rýchlosti. Offroad je o tom proste prekonať prekážku bezpečne. Super počasie. Až príliš je teplo. Mám taký pocit, Mám taký pocit, že dneska bolo aj teplejšie ako včera. No určite aj hlasy mi. Vyššie však. Bolo vidieť. Henty dobre idú, aha. A najvyššie sa mi aj tak ľúbi tento najväčší kopec. To je tam tak nebezpečne, jak aj sem tam. Stood there looking at him expectantly, and 1,000 memories flashed through my mind. So I picked up the pen and paper over. This is what I wrote. For the 9 months I carried you, growing inside me, no charge. For the nights I sat up with you, doctored you, prayed for you, no charge. For the time and the tears and the cost through the years, there's no charge. When you add it all up, the full cost of my love is no charge. Ono preto je lepšie tam. For the nights filled with dread and the worry Tak si zastavíme? Môžeme? Áno. Super. A jako? Normálne? Spojka brzda. Tlačíme pobresáme rýchlosť. Púšťame brzdu, spojku, pridáme plyn, hej? V 1 sekunde to je. Púšťame brzdu, spojku, pridáme plyn. Dobre, plyn. Máme naštartované. Máme. Dobre, dáme. Tam? Je? Mala by to? Je. Dobre. Spustíme brzdu, spojku, pridáme plyn, hej? Brzda, spojka, plyn. A spojku musím celkom pustiť? Aj brzdu treba najprv brzdu, potom spojku Ale a celkom, pridať. hej? Áno, jasné, jasné. Aha.
Alebo ja to púšťam zároveň, spojku a pridávam. Takže brzdu, spojku, plyn. Máme? Brzda, spojka, plyn. Super. No, tak toto mi asi nepôjde. Musíme pridať plyn. Takže držíme, pustíme brzdu, spojku, plyn. Doprava, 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 doprava. Super, ešte doprava. Ešte. Áno. Super. Výborne. No a teraz sa držte všetci. Áno, držte sa. Lebo sa prekotíme. Takže bez brzdy, bez spojky, bez plynu. For mowing the yard, $5. Making my own bed this week, $1. And going to the store, 50 Vpredu je to úplne perfektné. watching little brother Zobacz, watch to jest TV. For taking out the trash, $1. Getting a good report card, $5. And raking the yard, Spojku. $2. Total owed, Tu je tak strašne citlivá tá Hej. spojka. $14.75. Pretože je to redukované. Všetko je vlastne When I dvakrát stood tak there looking at him účinné. expectantly, and 1,000 memories flashed through my mind. So I picked up the pen and turning the paper over, this is what I wrote. For the 9 months I carried you, growing inside me, no charge. For the nights I sat up with you, doctored you, prayed for you, no charge. Na to odstaviť. Môžeme tam niekde na tej trávičke. Doprava ideme. Doprava ešte chce niekto jazyčak? Ja by som skúsil.